Nolu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Southern Nkosi had no right to interfere in any procurement-related matters within the TMPD. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba umcuphi kwiqumrhu lolwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo kwezesipolisa jikelele uSergeant Fanny Nkosi ebengenalungelo lokungenelela kwinkqubo yokufunyanwa kwethenda kwisebe lezesipolisa lesixeko saseTshwane iTMPD. Silapha ke sizi-departments nezi-stakeholders ukuncedisana namakhaya afumana uncedo aludingayo. Kusweleke abantu ababini baze abane bonzakala ngethuba imvula ezikhatshwa sisaqhwithi zihlasele kwilali ezimbini kwaBhaca eMpuma Koloni. Molweni makhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba umcuphi kwiqumrhu lolwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo kwezesipolisa jikelele uSergeant Fanny Nkosi ebengenalungelo lokungenelela kwinkqubo yokufunyanwa kwethenda kwisebe lezesipolisa lesixeko saseTshwane iTMPD. Okwemva kwemiyalezo yekhasi lonxibelelwano likaWhatsApp phakathi kukaNkosi negosa eliyintloko lezezimali eTshwane uGareth Mnisi kanye nosekela mkomishinala wezesipolisa onqunyanyisiweyo uMashi Dlamini iveze ubuqhetseba bethenda kwiinkampani ezimbini ezityholwa iGubis 85 Solutions nengaphesheya enkampani yonogada yomntakubonkosi. Inhloko kwisebe labakwantsasana besixeko saseTshwane iTMPD umkomishinala Yolandi Faro uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba ubekhwanqisekile kukuva ngobuqhetseba kwisiniki maxabiso ukutsho ithenda kwesi sixeko ekwaleka ngelithi uSergeant Nkosi ebengenalo kwaphela ilungelo lokungenelela kwinkqubo zokufunyanwa kwethenda zeTMPD. Sergeant Nkosi had no right to interfere in any procurement-related matters within the TMPD. He has no authority, he had no permission. I was not aware that he is busy interfering. I don't know Sergeant Nkosi, I never made contact with him. The first time I saw Sergeant Nkosi was on the Madlanga Commission. Lo gama uFaro ingqinisisisa ukuba uDlamini ongosekela mkomishinala kwisebe iTMPD nguye onegalelo elithile ekujonganeni neenkqubo zokufunyanwa kwethenda. Ubungqina bakhe bubekela ubala ukuba khange ahlolwe ngokugqibeleleyo ngexa kwisihlalo esiphezulu nokurhuqisa umrhaji kambeke kunzulisa imibuzo. One of the people against whom these accusations are leveled is a deputy within the TMPD. So why has he not been subjected to a form of vetting or security clearance? Kananjalo ezizityholo zobuqhetseba ubulele kwithenda zikhokelele ekubhatalweni kwenkuntyula yezigidi zerandi eyongena kwinkampani iGubis 85 Solutions nengaphesheya. Futhi ke uphononongo ludakance ukuba igosa lezesipolisa umhloli Lebogang Phiri wanqwala kwinkonzo zekomiti ye-ad hoc zeGubis 85 Solutions ngaphandle kwamagunya wokwenza oko nokuzisa imibuzo nangakumbi. It is clear that the large beneficiary of the irregular deployment is an entity called Gubis 85 Security Solutions Pty Ltd to the tune of about or almost 14 million rand. Ukanti ke ukuxhotshelwa kwalomba ikomishoni kuqhubekile. Kuvele ezinye iinkcukacha ngokufunyanwa kwindlu kaSergeant Fanny Nkosi onqunyanyisiweyo emapoliseni ngethuba kugqogqwa indlu yakhe ngolwesine weveki ephelileyo. Amapolisa athi isigunyaziso sokuqoqa safumaneka emva kweentshukumo ezikrokrisisayo kuloo ndlu. Abasemagunyeni bagqogqa ikhaya likaSergeant Fanny Nkosi kulwesine weveki ephelileyo ze babhaqa imipu esixhenxe enelayisenisi emine isesefini omnye phakathi komandlalo okulala omnye phansi kwebhedi omnye emotweni yakhe. Kwafunyanwa amadokethi amathandathu amahlanu kuwo eliqobo lawo elinye iyikopi. The 6 dockets, it's CIT robberies, one that happened in Roodepoort, one in Musina, Limpopo, two other car hijacking cases. So most of the dockets, all of them actually, it pertains to serious and violent crime. And then upon further investigation, what we found is that all these 6 dockets, when you look at the system, they are closed as undetected.
Amapolisa sakhangela kwizikhululo zawo avulwa kuzo amatyala lamadocket uqonda ayanjani kuye nokuqonda kuba ingaba unesandla kusini na ekuvalweni kophando. The accused is currently facing 3 counts of failure to safeguard firearms. He's also facing 8 counts of failure to safeguard ammunition. In terms of the evidence of the dockets, he's facing a charge of defeating the administration of justice, and then he's also facing a charge of failure to mount a safe. Abezojujiso bathi kungongezwe ezinye izityholo xa uphando lusitsho kuvunyelwe nemali eyi-50,000 kwindlu kaSergeant Nkosi. Uzalale zamle seleni kwaye abezojujiso bathi baza kusiphikisa isicelo sakhe sebheyile kwiveki ezayo. Abahlali kwilokishi ezambathwe lulwaphulo-mthetho kwidolophu yaseGqeberha eMpuma Koloni bathi ukuthunyelwa komkhosi wokhuselo welizwe loMzantsi Afrika kule ndawo kuzise isiqabu. Malunga na-300 amajoni aqale umsebenzi wawo ngempelaveki yePasika. iGqeberha neyaziwa njenge-Friendly City ijike yaba yeyona ndawo enobungozi eMzantsi Afrika. Esi sixeko sijamelene nomngeni weentlobo-ntlobo ezahlukeneyo zolwaphulo-mthetho. Ukusukela ngo-2019 babalelwa ngaphaya kwe-1,000 abantu ababhubhe kwimilo yonqevu. I'm very glad because we can now finally breathe, because that's violence taken away our lives. Our children, our pretty world is broken. Give the chance for the police now and the army, and we will have that quietness, that happy mood. Abahlali bayalwamkela ungenelelo lwamajoni kodwa bathi makubekho neenkqubo eza kujongana neengcambu zeengxaki ezijamelene nee-northern areas. My take is it must be a multi-pronged approach and not only an army and a police approach. They must work together. We don't just want the army here in the northern areas, but also to go to Keriga to enforce the law there, to assist the police, to give them the muscle they require to enforce the law. Kubanjwe abantu abangama-24 sukela ukuqala kwiphulo i-Operation Prosper eNelson Mandela Bay. Kufunyenwe iziyobisi kunye nesixamali esingachazwanga. Umkomishinala wephondo uLieutenant General Vuyisile Ncatha uncomile lo msebenzi esithi oko kubanjwa kubonisa ifuthe elikhawulezileyo lamaphulo adibeneyo. Amapolisa athi baninzi abaseza kubanjwa nanjengoko iphulo lisaqhuba. Ndinguluba Balodada kundaba ze-SABC eGqeberha. Umongameli Cyril Ramaphosa uqinisekisile ngokuzinikela karhulumente ekuqumbeleni umsebenzi ongagqitywanga wekomishoni yenyaniso noxolelwaniso. uRamaphosa ebethetha indwendwe kumntla weTheku kumsitho okuphehlelelwa kwenkqubo yale komishoni ejolise kwimbuyekezo ngokwakhelwa kwabantu indawo yokuhlala. Indodwe indawo yasemakhaya futhi engenayo intuthuko etheni yaba ngenye yalezi zakhahlenyezwa kakhulu udlame lwezombusazwe. Embikweni wayo, Komishoni yamaqiniso nokubuyisana yahlonza indawo yasendodwe njengenye yalezo ezashayeka kakhulu ngesikhathi sodlame. Kwabulawa amakhulu abantu kule ndawo kanti izinkulungwane zasala zingenamakhaya. I-220 imindeni eseqinisekisiwe ukuthi yathinteka kulolu dlame kanti ezohlomula kulolu hlelo. Emva kweminyaka engaphezulu kwama-30 abantu ababalelwe kwizinkulungwane eziyisithupha bazothola izinxephezelo noma izindlu zomxhaso kahulumeni. Lokhu kuzokwenzeka ezweni lonke njengengxenye yohlelo lokunxephezela laba abahlukunyezwa ubandlululo. Siyangena emphakathini sibhalise sifuna abantu ukuthi bakhona kule list. Mara mayingabe ukuthi uhleli uyazi ukuthi ukhona kuleli list abakazi baxhumane nawe, siyacela uxhumane nathi sikwazi ukuthi sikulekelele nawe uthole lo sizo olutholwa abanye olukufanele, ngoba ayiyo favor lesiyenza la abantu bakithi. Okufanele sifanele sukwenza. Iningi lalabo abahlomulile lwasala lungenamakhaya ngenxa yodlame. Sabaleka sabe sabuya. Sabaleka kusho izindlu. Abantu befa. Kabuhlungu njengaleso sikhathi. Impilo yabanzima impela kodwa yaqhubeka sathi noma siqhubeka sibaleka siya ekubhaceni kodwa sibuye solunguza amakhaya ngoba phela sasithanda indawo yethu. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi izinxephezelo lezi kuhloswe ngazo ukwenza ubulungiswa. Truth alone is not sufficient to repair the harm that was done. We know that reconciliation cannot be
cannot be endured without reparations. Kwindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo Ndwedwe. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Kusweleke abantu ababini baze abane bonzakala ngethuba isaqhwithi sihlasela ilali yaseNgwetsheni naseGoxe kwaBhaca eMpuma Koloni izolo. Ngamakhaya ali-16 atshabaleleyo nto leyo ishiya abantu abaninzi bengenamakhaya. Lo moya ubuvuthuza ngamandla ududule imoto kwaze kwasweleka abantu ababini abebekuyo. Isaqhwithi esimandla sivunguze kwezilali sashiya abantu ababini bephulukane nemphefumlo. Inhlani ngemizi wephantsi vuthu kwalimala abantu ababini besemotweni baphephethekiswe sesaqhwithi. Imoto yababugoxo yahamba ibatyala kwalapha elalini. Abantu balimele lokama abantu abaninzi beshiyeke bengenamakhaya. Iintsapho zalamaxhoba amabini zithi zidandathekile emphefumlweni. Silimele kakhulu ngaye kakhulu ngoba ngoku besefumene isigorojana uyena muntu ke ngoku beseyondla elikhaya. Isikhathazekile ezinhliziyweni sibethekile. Umzi lona besingenandaba nawo. Into esikhathazayo kakhulu umntwana lona ubomi bakhe bungasophinde bubuye. Esizibudingayo besabudinga saze ngobuso ezweni. Abahlala abachaphazelekileyo sesaqhwithi bashiyeke bengenaso nesipeliti. Bathi into abayibonileyo abazange bayibona ngaphambili. Uma ndakwazi kodwa ngiphuma nabantwana behleli nabo landle benhleli kulo. Lo mama waphuma but uthe naxa ephuma phandle wabe enyawo. So wabetheka zizitene. Bendilela phile ke. Ndithe ndive ndeva ukuthi qwa amatshe. Xa ndingizama ukuphuma hayi nokucambisela undivalela ngaphakathi. Icandelo lezentlekele ngaphantsi kwamasipala wase-Alfredo namagosa esebe lezentlalo-ntle bathe bhazelala kwezilali beqokelela iinkcukacha zemizi echaphazelekileyo khona ukuze bakwazi ukuzisa ululeko lwezengqondo bekwazisa uncedo olukhawulezileyo. Silapha namhlanje kule ndawo yentlekele sinamakhaya angu-16 asele engenamakhaya e-homeless. Sinabantu ababini abaswelekileyo, sinabane ebebesesibhedlela kodwa ngethamsanqa ababini baphumile. Silapha ke sizi-departments nezi-stakeholders ukuncedisana namakhaya afumana uncedo aludingayo. Abahlali basothukile sesisithwakumbe bacele urhulumente ukuba ngenelele ngokukhawuleza nanjengoko ngoku bengenazo iindawo zokulala. Abantwana kunzima ukuba baye esikolweni. Ndinkululeko Nyembisi weendaba ze-SABC kwaBhaca. Abahlali basemhlakeni kwintshona yeRhawuti banyanzelisa aphenduliswa amapolisa ngezenzo zawo. Bevutha ngumsindo abahlali baphume ngobuninzi bangena izitalato kwilinge lokuqaqambisa ukuqatsela kolwaphulo-mthetho nento abayichaza njengokusilela kwamapolisa. Abahlali basemhlakeni bathi baphelelwe ngumonde kwaye bafuna amapolisa aqinisekise ngokhuseleko lwabo. Bathi ukuqhekezwa kwemizi yabo, ukuthinjwa kwabantu, kuquka ukombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni sele kuyimpilo yabo yemihla ngemihla. As we speak, we are being serviced by one van, whereby there's a lot of gangsterism. There's, illegal trading of zamazamas, and also the issue of people who are being robbed, old age people who are on pension, they are taking their monies. Uninzi lwabahlali luthi imeko abahlala phantsi kwayo sele ibinda ngaphakathi nanjengoko amaxhego namaxhegokazi sele ngamaxhoba emihla ngemihla. They even stole my blankets, my DVDs, my TVs and everything. I end up saying I give God everything to them and everything will happen by itself. But I see it's too much. Enough is enough. The crime rate yala emhlakeni is not ingeke yehle because amaven akhona awasebenzi ngendlela ekumele sebenze ngayo. You can't ngesikhathi somsebenzi and tell umuntu okufonelayo ukuthi no, I'm in trouble, I need help, ngisenandosi. That's unprofessional. Abasemagunyeni banikwe iintsuku ezisixhenxe ukuba baphendule kwizinyanzeliso zoluntu. I hereby received this memorandum. Obviously, the allegations and all the demands and everything is of a serious nature. Abahlali bakwalumkisa ngelithi ukuba ababoni tshintsho iza kuqhuba intshukumo yoqhankqalazo bebuyela ezitalatweni.
Abakwantsasana babongoza abo baneenkcukacha zemikhambatha ethengisana kwathubelezisa iziyobisi ukuba baze ngaphambili bazokubabika emapoliseni. Bathi le mikhambathi yeziyobisi inqoloba abantu ababuthathaka ngokubathembisa ubutyebi, ukutyelela indawo kunye nemisebenzi. So eyichichima uju eyivela kulabo abasuke befuna kushushumbisa idakamizwa igcina ibafake kolukhulu utalatiya laba abasuke bethunywa owayeshushumbisa idakamizwa wagcina eboshwa. Uthi laba abasuke bekuthumile bayanyamalala uma usubanjiwe bakhohlwe nya uwe. As a drug mule, they're simply used to serve the purposes of the people who ask you to carry the drugs. If you get caught, they disappear and move on to recruit the next person. Lentokazi namanje ethi sizama ukulungisa okonakala ngesikhathi boshwa ngenxa idakamizwa ithi lokhu kulikhonsatshe ukwenza. The hardest part for me has been rebuilding my life, and it takes so much work, and even 7 years later I'm still putting in the work myself. Ukhulumela amaphoyisa uAmanda van Wyk unxusela ababathunywayo ukuthi babike emaphoyiseni. Do not fall prey to these syndicates. It is dangerous. You will get arrested, or even worse, you could lose your life. South Africa ithi inhlaka ezehlukene zomthetho isebenza ngokubambisana ukuze kuliwe nalesi hlava. When narcotics are discovered, SARS Customs hands over the matter to SAPS for further investigation and potential arrests. Ongoti kweyithinta ubugebengu bathi kulikhonsatshe ukuxhakathisa labo abasuke bethume abashushumbisa idakamizwa. Lo thunyiwe ubanja yedwa futhi alimele yedwa icala. The main guys in the world, the drug lords, the kingpins, they never let their details known to those who work for them. Never. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Amagosa alawula imidayeli abambe iqela labantu bebethubeleza umda weBeit Bridge eLimpopo ngongekho mthethweni besuka eZimbabwe besingise kweli. Umkomishinala weBMA uGqirha Mike Masiapato uthi abantwana bamabanjwa basiwe kwindawo ekhuselekileyo. Amagosa asaqhubeka nokubeka iliso kwintshukumo zokugcina ucwangco kwimida emva kwempelaveki yePasika. Abasemagunyeni kwezolawulo lwemidayeli bathi balishumi elinesibini abantu abathe babanjwa kuquka nabantwana abathandathu. Aba bantu basebenzise ezona ndawo zaziwayo ukuthubeleza ngokungekho mthethweni kweli umlambo iLimpopo. Ngokwengxelo yomkomishinala wemida uGqirha Mike Masiapato, omnye wabantu ababanjiweyo uthi ungumama wabantwana abathathu kwabathandathu. Iminyaka yabo iqikelelwa ukuba iphakathi kwesixhenxe neshumi elinesibini. We're able to intercept some individuals that were facilitated, on the Zimbabwean side, on our side, and they were actually intercepted by members of the South African National Defence Force. Among those intercepted were 6 children, and of course, as we speak, those children are being brought through into the port, and they are going to be handed over to the colleagues from the Department of Social Development for them to be taken to a place of safety. uMasiapato uthi bakwazile nokunqanda ukuthubeleza obekukho kusetyenziswa izikhitshane ukuthubelezisa bemi bamazwe angaphandle abangenazimpepha zokungena kweli. We have been able to fully neutralize the activities that are taking place in as far as the river is concerned. Most of the boats that has been used by those individuals there who had been facilitating has fairly been neutralized. IBMA ithi amawakawaka amaphepha okundwendwelwa kweli aye alungiswa kumazibuko oMzantsi Afrika okungena kule mpelaveki yePasika. Elibhunga lithi liza kuqhuba nemisebenzi yalo de kube ngulwesine. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Hlangana mafuli phumilanga phuma ndikunonkanyezini nirhabulise iqikelelo lwemozulu ngokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhle kuyaphawuleka mbukela into okubana ngamathuba amahle emvula esingathi siwalindeleka lokhu pha kwindawo ezikopulukwane kananjalo napha koPitoli. Kanti ke mbukela xa sijonga pha koGqeberha koGeorge lithe rhwelele ngamafu sikhile ke mbukela sijonge ngomso ke
into yokubana ngenje ixukuqa sawudibana ngezibhaxu zenkungu phaa kwindawo kaloku ezikopulukwane koPitoli koMbombela into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo amathuba mahle ke mbukeli emvula phaa kwindawo eziko-Upington naphakodi kanti ke mbukeli ngokumbukeli sawuthi sijonge isilumkiso ngokuhlwa ziindudumo ezimandla ezingathi sizilindele phaa kwindawo ezikumazantsi kwaNdonga ziyaduma kananjalo phaa koMahikeng nakwindawo ezikumantla kanti xa ityhila ngomso ziyaqhubeka ke ezamvula zixananazile ke mbukeli neendudumo ezimandla phaa kwindaba ezixananazileyo kokuphumleni kananjalo ke phaa koSpringbok naphaa ko-Upington kanti ngoku sawujonga amaqondo okutshisa aphantsi ngokuhlwa phaa koMusina ngu-19 degrees kanti babambene ngamanqaku nayo iPhalabhura xa sijonga phaa koMbombela ngu-16 degrees eMoli ibe ngu-12 eMnambithi ke khona ibe ngu-13 degrees awuthi sijonge ke ngokumbukeli phaa koRichards Bay ngomso ngiyaphawuleka into yokubana lithande ukuphola kwindawo ezininzi phaa kuGombo koCholumla kongqingisa naphaa koChusi singayilibalanga kaloku into yafufelisiki noNtibane koMount Frezenzweni khona mbukeli ngoku ngu-29 degrees koKomani ibe ngu-27 kanti ke phaa koMount Fletcher kozenzweni kweNkangala koNtokozweni naphaa koNgcobo khona mbukeli eQokolweni khona ngu-27 degrees eMakhanda ibe ngu-31 inxiba ibe ngu-32 degrees kanti ke mbukeli sijonge phaa koRepulse emtheni khona mbukeli ngu-27 degrees koVryburg ibe ngu-24 koMahikeng liphole ngo-24 kanti ke phaa ko-Upington ibe nguye u-29 ndisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhegweni xhasi